Sini Wow Wow Quiz kingumut aasiit aallarteqqippoq. Sapaatip akunnerani tullinnguuttuni nunatsinni meeqqat atuarfianni 8. klassini atuartut unammersuarteqattaassavagut. Eqqugassat finalemi annerpaat tassaassallutik 10.000 kroner. Kaavisittaaq una saninniittoq atorlugu qulequttat assigiinngitsut tassaasut oqaluttuarisaaneq, kisitsisilerineq, kalaallisut inuiaqatigiilerineq, nunalerineq ilisimasassat. Ajutomeeq tassaasoq minuspoint aammalu bonus. Bonusi tassaavoq makitsisut nammineq toqqaasinnaanerat qulequttamik. Aallakaatitsigaangatta aamma pinnguartitsisassaagut, pinnguartitsinermilu soorunami aamma pointinnanniunneq ingerlanneqartassalluni. Immikkoortuni siullerni pikkorinnerpaasimasut, tassa pointinnannerpaasimasut sisamat semifinalimut anngutissapput. Tassani soorunami finalimut anngunniuttussaassallutik. 8. klassit sorliimmita ukioq manna paasisassarsiornissamut immaqaluunniit klassefesterujussuarnissamut 10.000 kronit eqqussavaat. Sini Wow Wow Quiz aallartippoq, malinnaalluarina. Ullumikkut maani immiussivitsinni isersimaqateqarpunga, soorunalumi aamma Skype-ikkut attaveqaateqarluta Sisimiuninngaanniit Nalunnguarfiup Atuarfiani atuartut aamma 8. klassit peqatigivagut. Siullermik tikilluaritsi Nuussuup Atuarfianinngaanniit maani Nuummi 8. A, immissinnut ersaattaatilaarniaritsi. Pissanganaq ullumikkummita kikkut akillorinnerussappat. Sisimiormiut aamma ilissi tikilluarujussuaritsi Nalunnguarfiup Atuarfiani 8. D-ninngaanneersut, immissinnut ersaattaatilaarniaritsi. Isiginnaartut ullumikkut tassa Nuumminngaanneersut Sisimiuninngaanneersullu unammersuartussaapput 8. klassit. Kikkummita ullumikkut pointeqarnerpaallutik allattorsimaffimmut pikkorinnerpaaffinnut allaqqalissappat. Aallartinnariarta, nalunngilarsi susoqartussaanersi ilaa? Qanormaa ateqarpit? Minik. Lukas. Minik Lukasilu periarnissaminnut piareeqqapput. Aallartinnarniarta. Kisitsisilerineq, matematik, piareeqqavisi? Joo. Aajuna apeqqut. 500 gram ujarak immaqaluunniit 500 gram timmissap sului sorleq oqimaannerua? Oqimaaqatigiipput. Eqqartulaarsinnaavarsi, isumaqataavit? Sooruna oqimaaqatigiittut ujarak taavalu timmissap sului? Grammit assigiikkami taavalu qanoq una. Ujarak 500 grammit taava timmissat meqquinngikkunik amerlasoorujussuit 500 grammit taava oqimaaqatigiillutik 500 gram. Ilumoortuinnaqqissaarpoq, ersaattaannarsigit. Takanna pointinnappusi. Nå, Sisimiormiut, apeqqut nalunaaq. Apeqqut nalunaaq, naamik, ajunngilaq. Sisimiormiut, Nalunnguarfiup Atuarfianinngaanneersut, takanna. Ilisimasassat piareeqqalluinnaqqissaarput Sisimiormiut. Apeqqullu imaappoq. Nunatsinni ilinniarnertuunngorniarfiit qassiuppat? Tassaasut GUX. Aasianni. Nuummi. Nuummi. Aasianni, Nuummi, Sisimiuni. Aalajangerpusi? Qassit? Pingasut. Pingasut. Eqqunngitsoorparsi, sisamaapput tassaasoq Aasianni, Sisimiuni, Nuummi aammalu Qaqortumi Campus Kujalleq aamma ilinniarnertuunngorniarfiuvoq. Paasivaat. Ajunngilluinnarpoq, aatsaat aallarteruttorpugut, pointit allanngorarsinnaapput. Nå, Nuussuup Atuarfiormiut, et pointeqqavusi, ingerlaqqiinnarniarta. Uteqqippugut tassungaasiit kisitsisilerineq matematik. Nuannarilluinnarpara kisitsisilerineq. Piareeqqavisi? Apeqqut erportumik akiniagassarsi imak ipeqarpoq. Sakiu 12-inik iipilisigami tallimat ajormata. Pisiniarfiup iipilit ajortut tallimat 12-inik taarserpaat. Sakiu qassinik iipiliuteqalerpa? Uteqqilaassavara. Sakiu 12-inik iipilisigami tallimat ajormata. Pisiniarfiup iipilit ajortut tallimat 12-inik taarserpaat. Sakiu qassinik iipiliuteqalerpa? Nipituumik. Syv. Syv. Fire. Syv. Syv. Sakiu. Akisariaqalissavarsi. 19. Qassit? 19. Aalajangiupparsi 19-it? Ja. Ilumoorluinnaqqissaarpoq. Immissinersaartaatilaarniaritsi. Isiginnaartut tassa Nuussuup Atuarfianinngaanneersut Nuumminngaanneersut 2 pointeqqapput Sisimiormiullu suli pointinnagatik. Ajunngilaq, ingerlaqqippoq, piareeqqavugut Sisimiormiut aappassaanngik periarnissaannut. Oqaluttuarisaaneq imaassinnaavoq Sisimiormiut oqaluttuarisaanermut pikkoriffilerujussuit, tassa apeqqutissara imaakkami. Qallunaatsiaaq aappalukannertoq ateqarsimasoq Erik qanga nunatta kujataanut nunasisimasoq qanoq taaguuteqarpa? Erik Aal. Erik Aappaluk. Aappaluk. Aalajangiupparsi? Taamaalilluta nunatsinni ullumikkut isiginnaartut pilluaritsi 8. klassit silappaarinnerulaarput matumuuna. Eqqorparsi Erik Aappaluttoq, Erik den Røde. Pointinnappullu Sisimiormiut. Ersaattaappaat. Ii, tassa taamatut. Nå, pissanganaq pingajussaa periartussanngorpusi takanna. Nuussuup Atuarfiani 8. A-t periartussanngorput. Oqaluttuarisaanermiiginnarallassaagut. Nuussuup Atuarfianinngaanneersut Sisimiormiunik pikkorinnerunerlutik. Aajuna. Hans Egedep nulia Raskimik kinguliaqartoq qanoq ateqarpa? Nuan. Qanoq. Eqqartorsinnaavarsi. Eqqartueqatigiilluni eqqaanartorujussuusarpoq. Tassa Hans Egedep nulia Raskimik kinguliaqartoq qanoq ateqarpa? Amalia Rask. Sisimiormiut nipaarsaarlusi tusaaqqinavaat. Akiniartariaqalissavarsi Nuummiut. Nuummiut illoqarfimminni oqaluttuarisaanermi pingaarutilerujussuit. Akiniagassaat tassaasoq Hans Egedep nulia Raskimik kinguliaqartoq qanoq ateqarpa? Akiniartariaqalissavarsi, nalugussiuk aamma oqarsinnaavisi nalullugu. Amalia Rask. Amalia Rask, aalajangiuppaat. Ajoraluartumik eqqunngitsoorpoq. Akissutaa tassaavoq Gertrud Rask. Ja. Hej. Nå, Sisimiunut uteqqissaagut, Sisimiormiut pingajussaartussanngulerput. Sisimiormiut piareeqqavisi? Attaveqarniarneq ajunngilaq? Suu. Suu, taamaalilluta. Ingerlaqqiinnarniarta. Ullumi ajorpallaanngilaq. Kisitsisilerineq. Matematik. Sisimiuni nalunngisaqarpunga 2 plus 2 alimmik femmertartumik. Apeqqut kisitsisilerinermut tunngasoq Sisimiormiut akiniagassaat tassaavoq 3 plus 3 gange 0. 6. 0. Eqqartoqqaarsinnaavarsi. Gange 0, gange 0. 3 plus 3 gange 0 er lig med 0. 0. 0. Aalajangiuppaat. Suu. 3 plus 3 gange 0 tassaavoq 3. Gange dividerit siorliuttarpaat, taakkoorpata plus minusillu. Tassa imaappoq 3 plus 0 er lig med 3. Ajoqaaq, ersaataappaat uanga. Nå, pinnguannginnitsinni ataasiaqqilaassaagut. Nuussuup Atuarfiani. Piareeqqavisi? Ilisimasassat, almenviden. Apeqqullu imaappoq: Facebookimik pilersitsisoq qanoq ateqarpa? Mark Zuckerberg. Eqqartoreerparsi, isumaqataavit? Sooruna? Nalunngereeratsigu imaattoornikuuvoq. Nuisasarnikuugama kia sanaarinera. Sukkut? Soorlu. Soorlu aamma Google-ikkut akuneqarsinnaavoq. Googlertarpisi? Ja. Ilaanni. Ajunngilluinnarpoq, ullutsinni googlernersuaq. Ila. Apeqqutillu akissutaa eqqortoq tassaavoq Mark Zuckerberg. Ajunngilluinnarpoq, ersaataappaat. Kakkaak. Taamaalillusi pointinnaqqippusi. Sisimiormiut. Ajunngilaq. Suli piumassuseqarpugut. Okay, Sisimiormiut piareeqqavisi, sisamassaa takanna. Oqaluttuarisaanermut pikkorippallaaqqigassi, oqaluttuarisaanermiinnarlassaagut. Sisimiormiut apererusuppassi: Ulloq suna juullertarpa? Juulliaraq. Juulliaraq. Ulloq suna juullertarpa apeqqutigineqarpoq. Taanna akissavarsi. Juulliaraq. Advent. 25. december. Aalajangiuppaat. Akissullu eqqortoq tassaavoq pingasunngornikkut. Salloqi. Eqqorparsi 25. december, ersaataappaat. Taamaalillutik Sisimiormiut sungaartunnapput 2 pointinnallutillu. Massakkullu tassa inissisimaneq imaakkallarpoq. Nuussuup Atuarfiani ottende-aninngaanneersut 3 pointeqasut. Sisimiormiut Nalunnguarfiup Atuarfiani ottende D-t 2 pointeqasut. Pinnguarnissatsinnut killippugut ullumikkullu. Plastikkruusiisannguit, papkruusit, pingasut nassarpakka, pappiararlu imaaliornikoq. Pappiaraq iluaniittoq eqqorniaqattaartussaavaa sumiinnersoq assigiinngitsut. Taamaalilluta sorlermiinnersoq eqqoriaqattaassaaq. Tamarmik tallimariassapput, tallimariarpata tamarmik amerlanerpaanik eqqorisimasut pointinnassapput. Paasinarpa? Aap. Torrassuaq. Nuussuup Atuarfianinngaanneersut siulliuffigissavagut. Aallartippugut, soqanngilaq. Piareerpisi? Tallimariassaasi. Sorleq? Qeqqaniittoq. Eqqorpoq. Isigivallaarnasi. Sorleq? Assut isigissaaq soorunami. Sorleq? Una. Eqqunngitsoorpoq. Sorleq? Una. Eqqunngitsoorpoq. Sorleq? Qeqqaniittoq. Eqqorpoq. Qasseriarpisi, sisamassaarpusi, naggataaq. Takuisiuk? Sorleq? Una. Eqqunngitsoorpoq. Tallimariarpusi ilaa? Ja. Kisippisigit? Qasseriaqqorpisi? Marloraarpusi. Sisimiormiut pissanganaallak. Tallimariartussanngorpusi. Marluk qaangersinnaavassigit pointinnassaasi. Uaniikkunarpoq. Ja, ja. Isigisinnaavisigit? Suu. Qanillinerorusukkusi. Isikkusi nueru. Asiliuna. Nå, piareerpugut. Sorleq? Una. Ima. Aap. Una. Aap. Kakkaak eqqorpaa uangaluunniit nalugiga. Okay. Sorleq? Misigisimavunga angakkuartartorsuullunga. Sorleq? Una. Ikanerleq. Aap. Kakkaak eqqoqqippaat. Ajunngilaq. Sorleq? Ikanerlerpara. Atuarfiani 8. D. Eqqoriarpaa uaniissasoq. Aalajangiuppaat. Eqqorparsi. Ajunngilluinnarpoq, periaqqittariaqanngilassi siuttunngorerassi. Tassa massakkut qanormaa, Nalunnguarfiup Atuarfiani 8. D pointeqarnerpaallutik. Pointinnaqqippput arsaaqqamik ataatsimik, taamaalillutik arsaaqqat pingasut pigilerpaat. Yes, taamaalilluta naligiillutik inissisimalerput, 3 pointeqarlutik tamarmik. Pissanganaallak tassa naligiittorsuupput ingerlaqqinniartalu unammersuarnitsinni. Sisimiormiut piareeqqavisi? Suu. Ei! Ajoraluartumik ajutoorpusi, tassa imaappoq pointimik ataatsimik arsaaqqamik arsaartariaqassavassi. Arsaarpassi. Arsaarpaa, oqaaseq arsaarpaa. Nå, piareeqqavisi, Nuussuup Atuarfia? Arsaaraq. Oqaatsigummiuk nuannersoq. Sisimiormiut nuannattorsuupput. Tassa, ai. Taamaalillutik tamarmik 2 point. Nå, sukkatsiallak, eqiallappisi? Ilissimi, Sisimiormiut, eqiallappisi? Ai. Suu. Nå, ingerlaqqinniarta, Sisimiormiut. Naa. Taamaalillutik minuspointeqqipput. Sisimiormiut, ajuusaarpunga kisianni tassa taamaappoq. Nå. Nuussuup Atuarfia. Taamaaginnartoqarsinnaanngilaq. Misileqqinniarta, ha? Oqaluttuarisaaneq, oqaluttuarisaanermut piareersarniaritsi kingullermik. Ajulaarami ilaa. Okay. Aperissavassi. Thule. Tassa Thule. Aamma taaneqartartoq Hingitaq 53. Qanga inuerutsinneqarpa? Maaniinnassaasi. Tassa apeqqut ima nipeqarpoq. Thule. Aamma taaneqartartoq Hingitaq 53. Qanga inuerutsinneqarpa? Maani matuneqarpa? Eqqartorusukkussiuk, naluarikkussiuk aamma oqarsinnaavusi napituumik. Ilaa, naluarput. Oo, naluarput. Hingitaq 53 naluarsi qanga inuerutsinneqarnersoq. 1953. Thule aamma taaneqartartoq Hingitaq 53 qanga inuerutsinneqarpa? Aalajangiullugu akisinnaavusi. Hingitaq. Ilaa, 53, ilaa. 1953. Oo. Ha? 1953. 1953-imi? Ja. Aalajangiuppaat? Ja. Aamma tamanna eqqorluinnaqqissaarpoq. Iluatsitsikkut takanna pilluarujussuaritsi, massakkut 3 pointeqalerpusi. Sisimiormiut piareeqqavisi, 1 pointiinnaqqavusi, kisianni suli pingasoriartussaagassi, angusinnaavasi. Okay? Sungaartoq tassaasoq kalaallisut. Grønlandsk. Vi skal da lære lidt grønlandsk. Nå, apeqqummut Sisimiormiut piareeqqaniaritsi. Oqaaseq kingullermik atorparpasi anaanana. Sisimiormiut pakatsisissanngilarput, sinnunarput. Aajuna oqaatsinut tunngasoq, oqaaseq aattorpaa. Qanoq isumaqarpa? Naa. Ima. Tuttoq aattorlugu. Tuttoq. Tuttoq sullugu. Imaluunniit soorlu. Kaanni. Imaattorpara. Taavalu. Marluk. Tuttoq. Oqaaseq aattorpaa qanoq isumaqarpa, akilaarsinnaavisiuk? Tuttup amia ima aattor. Tuttup amia aattorlugu. Ima tuttoq aattorlugu. Qanoq? Ja. Tuttoq, tuttup amia. Tuttoq ameerlugu. Katrine. Ajunngilaq. Ha? Tassa apeqqutigineqartoq oqaaseq aattorpaa qanoq isumaqarpa, akivarsi tuttoq, soorlu ameerlugu isumagalugu aat. Tamannalu ilumoorluinnaqqissaarpoq, tassa tuttoq, tuttut aattorneqartarput, soorlu pisaq isumagalugu. Ajunngilluinnarpoq. Nå. Ilissi qassissaalerpusi, pingajussaalerpusi? Imaassinnaavoq ajutumeertusi. Aap. Nuussuup Atuarfiani, ottende A takanna. Kiak, ilisimasassat. Tassa uani apeqqutigissavara. Nunatsinni taanna pereerparput. Aana. Qassinik ukioqalereeraangamik biilernermut allagartartaarsinnaatitaalertarpat? Nutaarsiassanik malinnaavisi piffissaq kingulleq. Tassami susoqarpa? Qanormaa. Qassinik ukioqaleraangamik biilernermut allagartartaartitaarsinnaalersoq, tassa kørekortitaarsinnaalertarpat? Akissut 18 år. Aalajangiuppat? Aap. Isumaqataavit? Isumaqataavit. Isumaqataapput. Tassa. Akissut eqqortoq tassaavoq 18 år. Ersaataappat. Pilluaritsi. Pointinnarpippusi. Kisianni pisoqariasaarsinnaavoq. Tassa massakkut Sisimiormiut Nalunngorfiup Atuarfiani ottende D-minngaanneersut naggataaq periartussanngorput, imaassinnaavoq 3 pointeriasaartusi, uku ajutumissappata naligiittusi, naligeriasaassagussi, imaattoqqaarniussaasi. Tassunga pissagut imaattorumaarpasi. Nassuiaakkumaarpassi, piareerpasi. Sisimiut. All right. Pissanganaatlak. Naa. Nå, bonusi. Bonusi tassa ilissi nammineerlusi aalajangissavarsi sorleqqissaaq toqqarusunnarlusiuk. Oqaluttuarisaaneq, kisitsisilerineq, kalaallisut inuiaqatigiilerneq, nunalerineq imaluunniit ilisimasassat. Takanna. Inuiaqatigiilerineq. Tassa toqqarparsi inuiaqatigiilerineq. Samfundsfag. Inuiaqatigiilernut apeqqutiginiarlugu tassaavoq, tusarnaarluaqqissaaritsi. 2015-imi nunatsinni inuiaqatigiit qassiuvugut? Tassanilu apeqqummi pingasunik toqqagassaqarpoq. A, 53.648. B, 55.000-it sinnerlugit. C, ilisimaneqanngilaq. Akissutissarsi A, B imaluunniit C. Imaluunniit. Tassa 2015-imi nunatsinni inuiaqatigiit qassiuvugut? A, 53.648. B, 55.000-it sinnerlugit imaluunniit C, ilisimaneqanngilaq. Ja, imaluunniit 55. A, B imaluunniit C. Ilisimaneqanngilaq. Aalajangerniaritsi. Aa, aa. B. B, 55.000 sinnerlugit. Tamannalu ilumoorpoq, eqqorpoq. Ersaattaappaat. Pissanganaallak. Tassa ilissi naggataartussanngorpusi. Massakkut fire pointeqqavusi. Uha tata, pissanganaq. Piareerpusi? Oqaluttuarisaaneq Nuussuup Atuarfiani oqaluttuarisaanermiikkallassaagut. Apeqqullu. Nunatsinni arnat kalaallisoortarput, angutit ukua soqartartut? Sekundit ingerlapput. Nunatsinni arnat kalaallisoortarput, angutit ukua soqartartut? Annoraq. Annoraq. Nuussuup Atuarfiani ottende A akissutaat tassaavoq. Annoraq. Annoraq. Ja. Annoraq. Akissutersi? Taanna. Qaqugu. Ha, qaquusattoq? Ja. Soorlu? Soorlu taava. Kaasarfilik, nasartalik, qaqortoq. Aa, annoraq. Tamannalu aamma ilumoorluinnaqqissaarpoq, annoraaq tassa qaqortumaaq. Pointinnaqqippullu, taamaalillutillu 5 pointeqqasut Nuussuup Atuarfiani ottende A-t, Sisimiuni Nalunnguarfiup Atuarfiani ottende D-t. 3 point. Taamaalillutik Nuussuup Atuarfiani maani Nuummi ottende A-t pointeqarnerpaallutik, tassa 5 pointeqqallutik ullumikkut ajugaapput. Sisimiormiut Nalunnguarfiup Atuarfiani ottende D-ninngaanneersut 3 pointeqqallutik ingerlaqqinngitsoorput. Taamaakkaluartoq Sisimiormiut qutsavigorujussuarpagut, eqquviusilu aamma Sisimiormiut una tujuuluaraannguaq ilissinnut nassiukkumaarparput. Nuussuup Atuarfiani ottende A-t pilluaritsi, aajuna pinnatassarsi. Qujanaq. Signe Wauer tujuuluaraq. Tullianimita kikkut ottende klassit nunatsinninngaanneersut unammersuaassappat 10.000 koruuninnullu qanilliallallutik. Pingasunngorpat tulliani kingumut aasiit taamatut aallakaatitseqqikkumaarpugut. Takuss. Pilluaritsi.